مرحبا بجميع التلاميذ ديال اولى باك. نتمنى على الله انكم تكونوا خديتوا لي نوت بارابور au compendium ديال chapitre 1, chapitre 2, 3, 4 et 5. Aujourd'hui, on va voir la partie 6 du compendium. Bien sûr, c'est le chapitre 6. حنا عارفين بان عاشوراء كتقرب وغتكون في لو chapitre 7 وفي لو chapitre 5 اللي كانوا فيه واحد الاحداث اللي شويه ماشي مفرحه واخا ماشي بخصوص سيدي محمد، ولكن بالنسبه لي كان كيحس وكيشوف بان الاب ديالو والام ديالو كيفاش كانوا كيتعاودوا على المشكل اللي وقع فيه مولاي العربي الزوج ديال لاله عائشه l'ex voisine et l'ami intime de لاله زبيده. Bon, le chapitre 6 قلنا في le chapitre 5 كنا à J-15. في le chapitre 6 on est à J-8. on باقي لنا 8 ايام على العاشوراء. ou bien sûr ce sont les préparatifs pour ce jour fabuleux, ce jour merveilleux que attend Sidi Mohamed. هاد النهار ديال عاشوراء قبل ما يصلي خصنا نوجدوا المسيد. C'est pour ça الفقيه il a dispatché les tâches entre les élèves du مسيد ou là entre les disciples du مسيد. كاين فيهم اللي غادي يدير الجير qui va badigeonner les murs, appliquer la chaux sur les murs. Il y a d'autres élèves qui vont frotter le sol, bien sûr pour le purifier des saletés. Il y aura pas mal de tâches à se disputer entre les disciples. Et bien sûr, Sidi Mohamed ne va pas être une proie facile. Il va aussi essayer de prendre le balai et d'essayer de travailler sur les murs en appliquant la chaux. Mais là, bien sûr, après les tumultes, après le vacarme qu'il y a eu, après les problèmes entre les disciples, le frère a intervenu en choisissant lui-même de dispatcher et bien sûr d'attribuer les tâches à chacun de ses élèves, bien sûr en prenant en considération l'âge, bien sûr, et aussi la force physique. Et pour Sidi Mohamed, vu qu'il était de très petite taille, on lui a attribué la fonction de frotteur du sol. Et bien sûr, ce travail va venir juste après avoir badigeonné les murs par la chaux. Bien sûr, Sidi Mohamed, il sera nommé le chef des frotteurs. Cela va le rendre très très fier. C'est vrai qu'à la fin de la journée, il sera très fatigué, mais cette fatigue sera accompagnée par un sentiment de fierté et de joie. Ce sont des sentiments qui vont émerger, bien sûr, et régner dans ce chapitre 6. Alors on va voir point par point pour comprendre. On dit chapitre, après la lecture, c'est ce qui est important. Mais quand on dit le compendium, je dois l'apprendre. Rédiger les vidéos de compendium, j'apprends les points un par un. L'ordre, chapitre 1, 2, 3. Bien sûr, كيولي ساهل انك تقرا نتايا الشابيتر باغ اكزومبل ولا ان اكستري اللي عطاولك من لو شابيتر تعرف دو كوا سا ساجي، واش في لو شابيتر 1 ولا 2 ولا 3، وتقدر تعرف اوتوماتيكمون الا عطيتك هنايا لا فيزيت ديال ولا لي كورس فيت على القيصريه قلت لك شي حدث لك من قبل، غتعرف بان كان عندنا لي بريباراتيف او نيفو دو مسيد. يعني لو كومبوديوم تيسهل عليك بعض المرات التلميذ او حتى الاستاذ معك في المدرسه ما تيكونش عنده امكانيه انه يقرا لك الشابيتر كامل وهادشي تياخد وقت. وبيان سور كاين اللي غيكون لقى شابيتر 1 و 2 و 3 مقريين ديجا، الاخرين راني كنوجدهم لكم وغادي نحطهم ان شاء الله في القريب العاجل ان شاء الله. Alors je commence par la lecture. Les préparatifs de Ashura au Msid. Bien sûr قلنا سيدي محمد sera nommé le chef de frotteur، هو اللي غيتكلف بالحك ديال الارض، chef de frotteur, d'accord. لاله زبيده accompagne Sidi Mohamed à la Qessaria. لاله زبيده, la maman de Sidi Mohamed, va l'accompagner à la Qessaria. غتمشي معاه للقيصريه. Pourquoi faire? C'est pour lui acheter les nouveaux habits qu'il va porter le jour de l'Ashura. C'est un jour qui est très joyeux, qui est porteur de bonnes nouvelles pour Sidi Mohamed. Alors, c'est ce qui concerne la visite de Qessaria. Dans cette visite, on va découvrir pas mal de choses. ما تلقاش تاع des régions là وكتشوفها هنا تقول لي صافي واش هادشي اللي كاين. Non.
la visite de Khessaria, depuis la sortie, غير غيخرجوا وما غاديين غيسمعوا الغوات ديال لاله كنزه الشوافه اللي ساكنه في الغيت شونسي. كتغوت غتصيفط ليها سيدي محمد شنو بغات لاله كنزه. لاله كنزه بغات تشري لا ساتينات نوار، بغات الساتان توب نوار، بغاتو بيان سور بور l'activité mystérieuse qu'elle exerce. الوغ غيمشي سيدي محمد الزربه عندها، تعطيه الفلوس، غيرجع عند الام ديالو باش يكملوا الطريق. وما غاديين غيتلاقى واحد السيده اللي هي اون فوازين ديال لاله عائشه. Cette dernière va parler avec لاله زبيده à propos de sa copine لاله عائشه، وهنا غتكون كتقول ليها انا خايفه عليها من راجلها، هي ضحات معاه ولكن الرجال ما فيهمش الثقه. هاد الهضره هادي خلات لاله زبيده شويه ديرونجي. بيان سور سمعتها، سالت مع الهضره، شدوا الطريق كملوا الطريق القيصريه. هنا ملي كنقول لك انا هادشي سمعته وتقال لنا شكون اللي كيعاودنا، كي نو رابورت، شكون اللي كيهضر لنا على هادشي؟ سي سيدي محمد، راه هو اللي كيعاود. سي سيدي محمد كي نو رابورت ميم لي ديسكور ميم لي ريسي ميم، سي لوي ميم كي نو رابورت لو تو، هو اللي كيقول لنا كلشي، لانه هو واقف مع الام ديالو وهي كتهضر مع السيده، هو راه كيتصنت اوتوماتيكمون. il nous écrivait ce qu'il entendait, ce qu'il écoutait. Et bien sûr, il en fait quelques déductions بعض المرات. Alors, غنمشيو للقيصريه، هنا غندخلو dans le monde de la négociation. La Zoubida va montrer encore une fois à Sidi Mohamed qu'elle était fort habile. كانت عندها واحد الامكانيات واحد القدره هائله كيفاش تعرف تساوم مع الاثمنه. سي لا نيغوسياسيون. داكور، سي سكون ابل لا نيغوسياسيون. aussi on dit la comment dirais-je les pourparlers. C'est les pourparlers. Les pourparlers, attention, c'est un mot composé. On a la négociation, d'accord, et les pourparlers. كتساوموا على الثمن. مزيان. من بعد هادشي غيبقى حتى غادي تاخد لي لو جيلي، تاخد لي زيليمون اللي هو فرح بهم وعاجبينو. بيان سور هما راجعين غيفكرها سيدي محمد كو راه خصها تشري شي حاجه لاله كنزه اللي هي لا ساتينات نوار. هنا غادي تفرح بولدها. Elle sera fière de son fils qui a une très bonne mémoire, ou bien sûr حنا عارفين ان عنده une très forte mémoire. وغادي ترجع وهي elle est en train de lancer des injures contre toutes les chouafas et les voyantes. كتعاير كاع في الشوافات في لي فويونت، كتهضر لها ما رضاتش انها تعاود ترجع عاوتاني ودير لها الخدمه زايده، علاش ما تخرجش هي، علاش كذا. وحنا عارفين بان لاله زبيده parmi les qualités les mauvaises qualités qu'elle a هي elle boude. Elle boude, le verbe bouder يعني كتبرقل بزاف. بيان سور رجعوا للدار، عطات لاله كنزه من بعد ما شرات لها داكشي، وبيان سور بلا ما تساوم، ما دارتش نفس الحاجه كيف ما دارت على الحوايج ديال ولدها. طلعت رحمه تلقات له في الطريق و الا انسيستي، كدات انا باغي تشوف شنو المقتنيات اللي خدات لسيدي محمد اللي كان فرحان. في لو جور ميم في عشيه رحمه غادي تعاود للعيالات لتوت لي فوازين لي ميزافونتور دو سي عثمان. سي عثمان سي ان فيي homme, un homme vieux, d'accord, اللي مزوج بون في كي انكور جون. ولا ندخلو dans le sujet polémique ديال لو مارياج، لا ديفيرونس داج dans le mariage، الفرق السن بين الزوجين، ان الراجل يكون كبير بزاف والبنت صغيره، او العكس البنت ولا المراه كتكون كبيره في العمر، بعد مثلا ما توفى لها الزوج ديالها وتزوجات راجل اللي كيكون باقي شاب وصغير. دونك هذا سي ان سوجي qui nous pousse à avoir deux différents avis, deux avis différents, bien sûr, voire même opposés parfois. انا كيقول لك لا انا متفقش مع هذا الزواج، كاين اللي كيقول لك انا متفق ماشي مشكل. الوغ هنا السي عثمان qui va vivre une mésaventure avec sa femme, d'accord, Khadija سميتها, qui est plus jeune que lui. خرج تعطل عليها. بون سي اون هيستوار اللي غنكونو اللي تنقرا لك لو شابيتر 6 غتعرف اش كنهضر. هاد لو كونت كي فا لو كونتي سي رحمه qui va le raconter. C'est une histoire qui va être racontée par Rahma d'une manière comique, où ceci va donner envie à Sidi Mohamed de vivre un moment agréable, parce que lui il aimait qu'on lui conte des histoires. Ouais, l'histoire c'est du comique qui va provoquer le rire chez toutes les voisines, et bien sûr
Sidi Mohamed n'en sera pas épargné. Chapitre 6, c'est un peu ça. Bien sûr, J-8, قاتلنا على la fête Ashura, chapitre 6, les sentiments de la joie et la fierté. Alors c'était en quelque sorte le compodium du chapitre 6. Ne partez pas loin, vous aurez de quelques instants aussi le chapitre 7, vous pouvez le voir aujourd'hui même. Merci à tous. À bientôt.